harimo najaga kicari ku rutongo n'ugwa Burundi, itongo ryose ni rya Burundi. Wase kuririma tuzoza kuririma umunsi abishatse ucuzurime. Mugabo ntidushobora kwemera yuko abitongo ryicaye. Twafashe ingingo ko amatongo yose ya leta abarimyi ni muze mugati dushaka abayicarika, dushaka abantu bafise imigambi itomoye, abantu bariyita bagwiza mbuto bagaca baduha imbuto zamaze guta agaciro. Dushaka abagwiza mbuto baduhe prebase. Kuri uyu munsi twogura umwaka w'uburimyi, ubu mwaka ntube nk'indi myaka. Ni umwaka wa mbere wo mu rugendo ruja ku gihugu giteye imbere. Umurundi wese ivyatsi bitaribwa abihindure ivyatsi biribwa. Ahantu tuzobona hari inyovu tuharime. No udashaka kuharima erega ni Burundi. Mbe murazi ko amatongo yose ari Burundi. Harimo najaga kicari ku rutongo n'ugwa Burundi, itongo ryose ni rya Burundi. Wase kuririma tuzoza kuririma umunsi abishatse ucuzurime. Mugabo ntidushobora kwemera yuko abitongo ryicaye. Nico gituma twafashe ingingo ko amatongo yose ya leta abarimyi ni muze mugati dushaka abayicarika, dushaka abantu bafise imigambi itomoye, abantu bariyita bagwiza mbuto bagaca baduha imbuto zamaze guta agaciro. Dushaka abagwiza mbuto baduhe prebase, kuko twebwe abarimyi tuzoca turonka imbuto yimbuka cyane tugira umwimbu munini. Nico gituma nafashe umugambi ko ngaha anyene kuko haba ibiraya byinshi cyane, ngira ndabereke umugwiza mbuto uwariwe. Izabo turiko turavyumvikana hamwe mpera kuri kajya kwa izabo, kuko nababwiye ko muri abakomanda jewe ndumugwanyi nimwe mu nkomanda. Munyereke mumpe utwo nkoresha mugume impande yanje sindavyonone ngo dase nabi. Gushika shike kuri prebase cempe imbuto abene gihugu. Prebase muze murabo mwembe ngero gwira. None tworonka nk'abantu 50 muri Burundi. 50 no kuvuga 10 kwintara ku ntara babagwiza mbuto baduha prebase. Duhere kugwiza buke buke, tugire minute berkire, tugire sushe zizane prebase tuzihe abarimyi. Mwakuvuga ngo umugwiza mbuto duha base ivyo tubifute. Dushaka ko abene gihugu baronka prebase kugira ngo bimbure vyinshi. Ubuntu rero adashoboye kuduha prebase sivyo. Ndabwire mwarabonye ibigori ingere vyakunze mwaka uheze vyavuye kuki? Leta niyo yagiye kwizanira imbuto. Irizanira imbuto izana prebase F1. Jewe ubu narosi ntahe ry'abateye imbuto zavuye kuri bijya bigori twateye mu mwaka uheze. Biriko biheka 2-3. Jewe ni ntahe bariko baranshingira. Mugamwe bw'abagoronome ntavyo mwari muzi. Mugaje ndazi yuko igihugu cyaro kigura F1 mugaba kakizanira F3. Burya rero tugiye kwigurira twaguze F1. Ubu no kuvuga ivyavuye ko ni F2. Ntituradashikira ya F3. Nico gitangwa abonye ibigori bikunda. Hanyuma abarundi gere duhendwa twaciye twibagira imbuto yacu. Aha nyene ani muhafise imbuto. Aha nyene imbuto z'ikirundi. Je naragiye gusoroma mu Kirundo muri koperative y'abakenyezi mu Kirundo barimye ibigori vy'ikirundi. Nasanze ataho bitaniye na vya bindi dukura hanze. Nagiye kuvyisoromera ndabibona. Muvuga ngo ntegereza gutera ibivuye hanze. Kandi imbuto tuyifise. Mugitwengeje nza numva bariko bari dodomba ngo mbega ngo imbuto z'i Burundi ngo mwarazibagiye. Ngo mbe nk'ubu isi yo kwiyugara nka kwa Covid. Covid muribuka ko yuga isi. Muzoca mutera iki? Izabu himiriza ahubwo ngaha mu Burundi twikorera imbuto. Twari dushaka imbuto zikomeye zimeze neza. Turavyikorera ngaha nyene. Kubera iki twida kubikora hanze. Kora. Nta bindi umuti no gukora. Imbuto turazifise kandi zirakunda. Ndabasavye rero dutangurira ha kumuzi kumushingi tuduge twimbure
dushore dusubira twimbura. Uburimyi je nasanze ari itunga rikomeye. Ntuze uwari arimye ngaha azokwimbura ashore aronka amahera. Turi mu rugendo tura mu Burundi buteye imbere kugira bikunde duteza gukora.